suicidal tendencies, але малюнок пришепи з котиком і смайлик додай, збій агресію. 4, 5, 6, просто хіт. Кава, Starbucks, ретвіт, сука, я сказав. Ретвіт, блядь. І ретвіт. Нема ретвіту, ти дегенерат і рахіт. Нема ретвіту, нема респекту. Ні у Макдаку, ні на проспекті. Нема ретвіту, бери запалки, вось каністра. Нема ретвіту, похеру на міністра. Нема ретвіту, нема ніяких правил. Нема ретвіту, можеш хавать валюм. Нема ретвіту, іди убейся. Есть ретвіт. Та ти просто пісня. Після всього гэтага пожадана вясёлая, звоніся прав на FM, гэта правило сёмае, праси песню «Вы джамен», все круто, с моим сябром, господом клуба, скажи, что же едешь, хай выставляю, боже, як гараць трубы, тырчыш яму бабак, тады не так грубо, тады пожартуй про Люсю з нябёсамі і скажи, что едешь і вязешь. И нечто про машину с колесами, ну, ты разумеешь. Такое правило. 8 стомился от пойла и, сук, релаксни, заебашь лук. И вось за 2 пункта до финишу, бах, ты над писсуаром сусвет новый вынайшел, але ты поспел озернуться, блищать кайданки, подполковник Конфуций вылез в окно, нормуль. Вось правило номер 0. Пиши, а пасля рэдагуй. Калі трэба бегчык абжыць, дык не тупі, бяжы. А колькасць правілаў дым, бо колькасць таксама рэжым.